They ask you, prophet, about fighting in the sacred month. Say, fighting in that month is a great offense, but to bar others from God's path, to disbelieve in Him, prevent access to the sacred mosque, and expel its people are still greater offenses in God's eye. Persecution is worse than killing. They will not stop fighting you, believers, until they make you revoke your faith if they can. If any of you revoke your faith and die as disbelievers, your deeds will come to nothing in this world and the hereafter, and you will be inhabitants of the fire, there to remain. But those who have believed, migrated, and striven for God's cause, it is they who can look forward to God's mercy. God is most forgiving and merciful. They ask you, prophet, about intoxicants and gambling. Say there is great sin in both and some benefit for people. The sin is greater than the benefit. They ask you again what they should give. Say, give what you can spare. In this way, God makes His messages clear to you, so that you may reflect. 春生月の間に戦うことについて、皆が何時に尋ねるであろう。答えてやれ。その月に戦うことは大それたことである。しかし神の道を妨害し、神や聖なる礼拝堂に対して背信の態度をとり、そこから人々を追い出したりすることの方が神から見ればさらに大それたことである。迫害は殺害よりひどいのだ。彼らはもしできればお前たちを宗教から背かせるまでは戦いを挑み続けるであろう。お前たちのうち宗教に背き背信者のままで死ぬようなものがあったら、その者たちは自分の行為が現世においても来世においても徒労に帰し、やがて行家の住人となってそこに永遠にとどまる。信仰深い者、移住して神の道のために戦う者、この者たちは神のお慈悲が期待できよう。神は寛容にして慈悲深くあらせられる。酒と掛け合いについて、人は何時に尋ねるだろう。答えてやれ。それらは人々にとって大きな罪悪であるが、利益にもなる。だが罪悪の方が利益よりも大きい。また彼らが費やすものについて尋ねるだろう。余計の分をと答えよ。このように神はお前たちに見印を明らかにしたもお前たちが反省するよう望んでおられるからである。On this world and the next, they ask you about the property of orphans. Say it is good to set things right for them. If you combine their affairs with yours,
Remember, they are your brothers and sisters. God knows those who spoil things and those who improve them. Had he so willed, he could have made you vulnerable too. He is almighty and wise. Do not marry idolatresses until they believe. A believing slave woman is certainly better than an idolatress, even though she may please you, and do not give your women in marriage to idolaters until they believe. A believing slave is certainly better than an idolater, even though he may please you. Such people call you to the fire, while God calls you to the garden and forgiveness by his leave. He makes his messenger clear to people so that they may bear them in mind. 現世においても来世においても、また孤児について何時に尋ねるだろう。答えてやれ。彼らを親切に扱ってやるのが最善である。もしお前たちが彼らと親しく交わるならば、自分の兄弟である。神は害をなす者と善をなす者とを見分けたもう。神がもし欲したもうならば、お前たちを厳しく取り扱われるであろう。まことに神は限りない権能を持ち、聡明なお方である。多神教徒の女とは、彼女たちが信者になるまでは結婚してはならない。たとえお前たちが気に入っても、多神教徒の女より信仰ある女奴隷の方が勝っている。また多神教徒には、彼らが信者になるまでは嫁がせてはならない。たとえお前たちが気に入っても、多神教徒より信仰ある奴隷の方が勝っている。その者どもはお前たちを業界へと招く。しかし神は楽園に導き、御心により罪の許しに招きたもう。その上、何とか反省させようと人々に見印を明示したもう。They ask you, prophet, about menstruation. Say, menstruation is a painful condition, so keep away from women during it. Do not approach them until they are cleansed. When they are cleansed, you may approach them as God has directed you. God loves those who turn to him, and he loves those who keep themselves clean. Your wives are like your fields, so go into your fields whichever way you like, and send something good ahead for your service. Be mindful of God. Remember that you will meet him. Prophet, give good news to the believers. Believers, do not allow your oath in God's name to hinder you from doing good, being mindful of God and making peace between people. God hears and knows everything. He will not call you to account for oath you have uttered.
and intentionally, but He will call you to account for what you mean in your hearts. God is most forgiving and forbearing. For those who swear that they will not approach their wives, there shall be a waiting period of 4 months. If they go back, remember, God will be most forgiving and merciful. 月経について皆が何時に尋ねるだろう。答えてやれ。それはいわば傷である。それゆえ、月経時の女を避け、彼女たちが清くなるまでは近づくな。彼女たちが身を清めたならば、神の命じたもうところに従ってそのもとに行け。神は悔い改める者を愛し、身を清める者を愛したもう。お前たちの妻はお前たちの田畑である。だから欲するままにお前たちの田畑に行け。ただし自分自身のためにあらかじめ配慮しておけ。神を恐れ、やがて神にお会いする身であることを知れ。汝は信者に喜びの知らせを伝えよ。信仰に励み、神を恐れ、または人々を和解させることをお前たちが誓うとき、神をそのための口実としてはならない。神はよく聞き、よく知りたもう。神はお前たちの誓いの際の軽はずみな言葉を咎めようとはされない。ただ、お前たちの心のなす技だけを咎めたもう。神は寛容にして慈悲深くあらせられる。妻と縁を切ろうと誓う者は4ヶ月待つことが必要である。もし元に戻るならば、まことに神は寛容にして慈悲深くあらせられる。But if they are determined to divorce, remember that God hears and knows all. Divorced women must wait for 3 monthly periods before remarrying. And if they really believe in God, and the last day is not lawful for them to conceal what God has created in their wombs, their husbands would do better to take them back during this period, provided they wish to put things right. Divorced women have rights similar to their obligations according to what is fair, and ex-husbands have a degree of right over them. Both should remember that God is almighty and wise. Divorce can happen twice, and each time wives either be kept on in an acceptable manner or released in a good way. It is not lawful for you to take back anything that you have given your wives, except where both fear that they cannot maintain the marriage within the bounds set by God. If you arbiters suspect that the couple may not be able to do this, then there will be no blame on either of them if the woman opts to give something for her release. These are the bounds set by God.
Do not overstep them. It is those who overstep God's bounds who are doing wrong. その上でもし離婚を決意するならば、まことに神はよく聞き、よく知りたもう。離婚された女はそのまま3回月経を見るのを待つべきである。そしてもし彼女たちが神と終末の人を信ずるならば、その体内に神が作りたもうたものを隠し立てすることは許されない。夫たちがよりを戻したければ、その時期に彼女たちを元に戻してやる方が正当である。男たちの方が女たちより一段上ではあるが、女たちは自分がしなければならないのと同じだけ自分も良くしてもらうべきである。神は限りない権能を持ち、聡明であらせられる。離婚は2度まで。その上はいたわってとどめ置くか、好意を持って自由の身にしてやるかである。彼女たちに与えたものを一つとして取り上げることは許されない。ただし両者とも神の掟を守れそうもないと心配する場合は別である。もし両者が神の掟を守れないことを恐れるなら、女の方で自分の身をあがないとっても別に罪はない。これは神の掟である。決してこれを犯してはならない。もし神の掟を犯すものがあれば、そのものこそ不義の徒である。